Foul. Hindi kasi. Ready, go! Go! Ready, go! Naglawa ba ka na? Ready, go! Ready, go! Ah! Tayo siwa. Uy! Gago, si Darwin pa na to. Ready, go! Ready, go! Bili dyan, boy. Win. Favorite. Ready, go! Ready, go! Ready, go! Up. Ready, go! Ready, go! Ready, go! Ito mukha mo yung gawin. Meron na siguro. Go! Okay po. Bicep. Parallel. Iyan kalaban ko dito. Bet ko pa. Ready, go! Bet ko. Go! Yan na, ano, Earth. Lalata talaga ako. Ready, go! Elbow. Ready, go! Tinapron. Ready, go! Ready, go! Tinignan mo kasi mo. Ready, go! Go! Ready, go! Go! Yung ang puta. Yung boy ko. Ready, go! Hey, hindi ikaw yan rin hindi ka makulit ngayon ah. Go! Go! Lagi na. Go! Uy, solid. Magba-bodybuilding ka ba? Go! Saan laro nyo ba? Win na. Gepard na salo. Nice one, Bert. Ready, go! Ready, go! Wala pa. Ready, go! Tinapron. Siya tunay na Darwin. Isang turing na dahil. Ready, go! Uy, tangan lahat din talaga siya. Kalo. Nag-i-step mo na agad. Final stand. Ay ka pa. Waiting pa lang referee. Ready, go! Lalakas. Wala pa. Angat Darwin. Angat ka. Angat. Hop, position ka. Level na harap. Uy! Press grip na to ha. Wala kang gagalaw.